Кир на кир. Хьам дацу, говори, хожи, хожи. Хьай, говр, гӀадъягӀай. Хьам дацу. Добрый, я. Добрый, я, ха. Вот. Ха, хоза хет, говр, хоза хет, Амет-Хан. Хоза хет, марга, ишта вали, хоза хет, ха. Опа. Хьам дацу. Вот так. О, жахкат. Марга. Вали, давай, давай. Вали. Хой, са хьам вали, Амет-Хан, молодец. Ходи. Хьажал, лакхе отхош ви? Хо. Давай, хьанз вахка гиви. Так, хавале. Ховргва, Галянер ховргва. Да, мух дар доккха. Опана! Всё. Машалла. Молодец. Мишта? Амет-Хан, пока. Вали хьанз. Вали, мати цани. Хозий говр. Дог чу дет, ну, цу вож, ва. Инда да. Тихи, надо. Да, да. Ца, лучше хӀама мишта хинна ца хаш. Ахмедхан! Ахмедхан! Пока. Цецам дят, тхо мишта хинна ца хаш. Я, ну что они бывают? Проблема, ну, как позиция. Раз, два, ал. Раз. А из Кыргызстана не взял? Взял, вот молодец, а, что? Позвонишь, что это проблема уже, а, жди, камера. Что, что? Ой, шпион, да, он там яхас.